Kaselehlie maing ko. Ngehi Damien Sohn. Ngehi mehn Sokehs. I ahpw patopato nan wehin Unsek. I pahn song en soiahda koasoiepen mahwen en Sokehs nin duwen ei kin rongasang ei pahpa kahlap ko oh ei pahpa. Irail ko me iang alehdi kahpwal pwehki mweremweren mahwen en Sokehs, oh irail pil sella Palau, oh pil poakohng. Eri, nin duwen dahme I patohwan me tapiada, doadoahkpen elen Sokehs wiewiawi wasa kis nan Sokehs, kalipohn Sokehs. Wasa kis me adaneki nan imwen sein. Irail tepdahr doadoahk sang ni tepin piriso wiewia kokoila, kokoila oh lel wasao. A mwekid ieu pwarada. Dene ohl emen ede Ladelap, ohl en Sokehs. Ohlo kin iang wia project en wia ahl. A project en wia ahlo, ohl en semen me kaun. I sohte patohwan ia uhdahn pwungen eden ohlo, a ahd me I kin rongasang ei pahpa kahlap ko. Dene ede ohl pwon. A dene sounmedewen Sokehs, me mwein kumwail koaruhsie pil kin iang karonge, me dene ih me moange irail mehn Sokehs me mahweniong mehn Sokehs ko. Ih me mwomwen foreman de kaun en irail mehn Pohnpei. Ekis poadopen sounmedewen Sokehs, uhdahn ede Nihwe. Ohl dipwin pahn meimen. Uhdahn ih men Madolenihmw. Ahpw dene sohla soanamwahu Madolenihmw, ih patohdihla Sokehs. Ni eh patohla Sokehs, ih wasa a keinek kin koukousoan ie, kousapw Tongora. Eri, ahpw ohlo kin kalap patopato pwonopwon en Sokehs pwehki eh kaun doadoahk en wia ahl, ih me kaun irail. I ekis patohwan koasoiepen ohlo pwehki Nihwe, ah peneinei lih emen me pwekada ahi tungoal pahpa. Eden liho Emerensiana. Lih dipwin pahn meimen. Ih me apwalihada ahi tungoal pahpa. Eri liho oh Nihwe de sounmedewen Sokehs, ira wia delen pirien ieu nin duwen koasoandi en peneinei en kitail. Eri, ansou me kamwekid en wia ahlo wiewiawio, a sounmedewe kin koukousoan Sokehs. A dene ohl pwon kin patopato ni ihmw ieu limwahn ihmw sarawi en Katolik ieu. Ihmw sarawi en Katolik o mi wasa me ihmw sarawi en Pros mie ansou wet. Pohnpei. Eri, ohl emen ede Ladelap. E kin patohsang Sokehs pah, kin patohdahdo pali ipwal. Patohdahdo oh daulih imwen ohl pwon. A dene ekei pak e kin suk ni en ohl pwon ah tungoal ihmw pwe ohl pwon pwoudki lien Pohnpei, lih kaselel, ipwipwin mehn wai. Eri kin suk oh kin pwutupwute liho. Eri ohlo, ohl en semeno, nsensuwedkihda. Pwe dene kaidehn pak ehu, pwe pahn kei. Eri, ong pwon ahpw wiahda silikou kis oh patohwanehng Sounmadaun Sokehs. En patohwandahla Kolonia silikou iangahki Ladelek. Eri Sounmadaun Sokehs ahpw kahrehdahr Ladeleng ira seidahla Kolonia. A ni ara lel rehn police master ko, silikou ahpw wadawad oh ahpw dierekda me pwonahn Ladeleng pahn kamakam. Solahr patohwan pwok depe pahn wia. Ahpw pohn kei ma se patohwan ma 100 de 200. Eri irail koledi Ladeleng, dene wekididihong pohn tehpel ie, tehpel en kamakam, pwe ih duwen me mehn semen kau kin wiewiahiong mehn Pohnpei. Sohte kalapwuhs, ahpw kamakam. Irail salihdiong Ladeleng pohn tehpelo, irail keme sang ni tikelen neh leldahdo ni tepin wala. Eri kamakam pwukoa nohn uk kauwehla kilin Ladeleng. Nta kereker. Oh Ladeleng pil solahr kak ale. Eri Sounmadaun Sokehs eri wahda, kalikirada Ladeleng, ira patohla ni ara tungoal wahro, ira seiseidihla Sokehs. Ira seidihlahte inendihla wasa kis Sokehs me adaneki Mwalok. Mwalok ih wasa me imw sarawien Puros mie ansouo. Ansouo, arail wiahlo lel ekiste ileisang wasa imw sarawi mie. Ansouo sohte imw sarawi. Eri ira seisei kohdihla, a Ladeleng wie sei werwer pohn wahro uwen solahr kak kanengamahiong medek. Eri mwahnakapw koaros me wiewiahlo, irail pwil arail doadoahk, irail patohla wasa me wahro peidiong. Irail pil patohwan kadehde iangarail soundoadoahko, wie weiweirongki ohlahn kili. Eri dene ih ansouo me Sounmadaun Sokehs, ohl me pil adaneki Niuwe, patohwanehng irail nek doadoahk, kitail pahn kamwaldi sang. Eri dene irail mwesemweselpeseng. Rahn kei doh powe, ohl pwon, ohl me wiahda kisinlikou, ohl me pil wia kaunen wie ahlo, kin sesehng mehn Sokehs kau sohte me pwarada. Eri e pakairkidohng kepina Kolonia. Kepina en mwahngih me mehn Sokehs kau me wia doadoahk en ahlo solahr pwarada. Eri pakair wo me kahrehda kepina mweseldihla Sokehs wa, re kin patohwan ansouo dene nah secretary. Ih ahd me I daperki, nein kepina secretary. Pil emen ohl en Sehmel. Irail kin seidihla lel Denpei pwe ih wasa re kin peila ie ni limwahn imw sarawi, Katolik me patopato Denpei. Irail lel mwo, ara kepina oh nah secretary ahpw aluhlong. E peidi Denpei, alu kohkohlongehng Naneir, pwe re pahn daulih Naneir, a re lel kainene Nanlopo. Nanlopo ih wasa me dohlo kohla oh lopidi ie. A ih wasa islapen wehin Sokehs kin mie ansou. Ih wasa wasai Sokehs ketiket. Sokehs sohte kin iang Nanmwarki. Ih wasai Sokehs me Nanmwarki. Ih me re kin patohwan ni ansouo wasai Sok. Eri, ohl en Sehmel kau, kepina oh secretary o, sapasapallong kohlo Nanlupwur. A ira sohte wehwehki me Sounmadaun Sokehs Oh Samuel, soulikin tomwara. Samuel ohl dipwin pahn mei men pil wia oaralap ieu ong Sounkomour Sokehs. Ira awihdier kepina wasao, kol neira kesik. Eri eden wasao Nanlupwur. Ansou wet, sohte patohwan ihs eden aramas me sapwenki wasao, pwe ansou me I patopato Sokehs, William Ned me sapwenki wasao. A wasao kisin wet kis sang Denpei. A pahn wet inenla wasa, kisin wasa, ohlakau, kolokol ket neira kesik awiawih. Eri ansou me kepina oh nah secretary o lel wasa me inenlahng wasa ira mie, a Samuel kaskih kepina. Ih duwen me I patohwan, pwe I kin rong mehn Pohnpei tohto kin koasokoasoia me Sounkomour Sokehs me kaskih kepina. A mwein, a me ahi pahpa kahlap patohwan ie me I wehwehki me Samuel me kaskih kepina. Eri e lel kepina, I kamwete ni ah tungoal neh. Eri ira wekidek. Ansou wet ira wia eseier me mehn Sokehs ka uhdahn medewedahr ren wia mehkot me uhdahn idipek. Eri secretary o eri dapwenda kepina. A ira ahpw kin tangatang kohkohie, pwurpwuralahng Denpei. Ira tangatang kohla ni ansouo, ira sohte, kepina oh secretary o sohte mwahngih de patohwan me mehn Sokehs ka, mwahnakapw ka, re wisiknaipehr, ekei mi Denpei, a ekei mi nan eir pil awiawi ira. Ansou me ira tangatang kohla wet, wet ieu, kapw aramas kin wet kilangla inenla wasa kahnimwen me Denpei o patopato ie. A kisin wet kis me mwo, ohlaka wet, kilangada mehn Sokehs me wisiknaipeh ka patopato palio, a ira lusdilahng nan oaroahr. Ansou me ira lusdilahng nan oaroahr, a ih ansou me pwihno tangpene, ih wasa dihp lapalap re wiahda ie. Mehn Sokehs ka lusdiong pohra, secretary o kada kepina ih ureila nan kisin dewering kis mwo. Sohte patohwan ma kumwail me pwulopwul kan pahn patohwan dahkot dewerik. Dewerik mwomwen dahme ahpw e kin sokalahr, war sohte kak sei, ahpw aramas kin kak ureila nan dewerik. Mehn Sokehs me wisiknaipeh ka ahpw pelepene kepina. Kamakam suwed, mwein ih me mwein diparail kan ong toutou. Pwe irail mwomwen sepepen likamw mahn. Pelehsang peh mehn wai kin patohwan dismembered paliwar. A secretary o urohr kohiehla oh pahn pweriehla, a diarada me pil ekei mehn Sokehs awiedier secretary o ni ewen kisin deweriko. Oh ih wasao me secretary o pil tuhwong kampe. Irail pil kemehla. A nin dokon mwekid wet wiewiawi, a irail mehn, irail tohndoadoahk en kepina tungoal tohndoadoahk esehdahr me ohl ako pahn kamakamala, re pahn urei pohn meden Sokehs, pepehdi deketik, irail urolong Kolonia. Mehn Nukuoro, ih me I patohwan wehwehki mie ansou uhdahn oh mwahnakapw en Nukuoro oh Ruk. Kaidehn pil mwahnakapw paliwar sakanakan, ira me inenen pwukelekel. Pwe ih me mehn Semen kau piladahr. Re soun seite a re pil bodyguard iang kepina. Eri, ih duwen me wiawi. Mehn semen ka wehwehkier me moarmar ieu pwarada. A pil ni ansowohte mehn Sokehs kau kihpene arail dipwisoun moarmar, me wehwehki kisin moarmar en kesik kei me re diar. Lehtin kesik sohte tohto uwen me re kak diar. Irail eri tangadahla pohn Dollap. Eri re lel pohn Dollap, irail wie koasoke arail kelen mahwen. Mehn Pohnpei kin moarmar, re kin koasokehda takai pwe en doare irail ma re pahn sohpeipene, ahi wasa re pahn rukie irail kesik sang. A mehn semen ka pakairkilahngehr Hong Kong dahme wiawi, oh mie sohp kohsang Hong Kong oh Manila. Wa kisin sounpei malaulau kei lella Pohnpei. A ehu pakair dene mwein kalelehki Nukini, pwe ehu wasa me mehn semen mie oh re anahne sounpein mehn Nukini en kohdo mahweniong mehn Sokehs. Oh iei me wiawi. Irail wahdo mehn Nukini kei, irail me mahweniong mehn Sokehs kan. Mahweniong irail pohn Dollap, pwe oh pil mahweniong irail nan Sokosok. Ih wasa me I rong me irail uhdahn tuhpene oh kesik. Kaidehn tuhpene, mwein re mehn semen kau diar irail, irail kesikpene. Dene mie ansou me irail mehn Sokehs ko pwehki e sohla neirail lehtin kesik, a mie me re kadarodo nihpwong. Irail kohdo Kolonia pirap lehtin kesik. Oh re kohdo wasa me lehtin kesik kau wie nekinek ie, irail kemehla mehn Nukini, ohl en Nukini men me silepen wasao, irail pirap leht, a pil sohte itar leht me re pirapahda. Pwe uhdahn mwein re sohte kaunop ren mahwen, arail nsensuwedla me kahrehda re wiahda moarmar. Eri, dene irail pil, re mihmi mwo a sopin mahwen pwoat, weren mehn semen leledo. Pohn sohpo mie kesik me mehn wai kin patohwan cannon. Eri uwen kehlail mehn Sokehs kau sohte wehwehki me kesik me mi pohn sohpo, re kesik sang nan nemwen, nanpwungen Nseitram oh Sokehs. Irail kesikdahla lel pohn Dohl. Dene mie ohl emen, ih me Owen Doliririn. E doudahng nan isou pwoat pwehn kak iroirdilahng wasa sohpo mie pwehn kadehde mwomwen sohpo. A e sohte patohwan me nein mehn semen kau tepweikilaso pil kehlail, irail kilangdahla, re kilang e doudouda nan isouo. A re kaneneiong neirail kanene nan tepin isouo. Kasikihte kalulada tepin isouo, lel ohlo pil kamwasikada ohlo, ohlo pwupwume. Eri ansouo, dene mehn Sokehs kau pilahnadahr me e konehng ren mwese keseusang pohn tepin Sokehs. Pwe nein mehn semen kau dipwisoun mahwen kau, e nohn kehlailiong. Irail eri kin song kotehla Damwekte. Damwekte ih dahme mi nanpwungen Sokehs oh, ia Sapwalap. Re kin pahn kote sohte kak pwe me re kohla ansouo re wadohr mehn Nukini kei, mehn Nukini kau dake wahrail eri kin wie seisei nan dau, sinsile pwe re ese me mehn Sokehs kau pahn song en tangasang pohn Dohl. Eri, duwen koasoi me I rongo, dene ehu pwongo, irail Kaunopadahr pahn kote wasao, irail wia arail wunahno. Mehn Pohnpei nda roten souwas. Irail roten souwasehdi mehn Nukuniko. Irail kote dahwo, mehn pwihno sehse me re kotelahr. Arahpwo daur dolen Sokehs. Re doudou lel powe sohte aramas, pwe nan re kotelahr, dahme re kote tangatangadahr nan. Eri irail pil pwakih mehn Sokehs kau kohkohla oh ih mwo, ih wasa re pil pwurehng tuhpene ie. Wasa me adaneki ia, nan Sokoaso. Mwurin mwo, mahwen en, ma kesikpene nan Sokoaso ko, mehn Sokehs kau kohdahla mwein pil doudalahng pohn nahnalaud oh dokoula palimedelel. Mehn Pohnpei tohto pwuriamweiki dahme mahwen oh mehn Sokehs te me mahwen. Pwe ansowo mehn Pohnpei pil anahnehdahr soangen dipwisou mwahu kei me mehn wai wahdo, soahng naip, ia, akmete, oh pilawa, rais. Re pil kihengehr mehn Pohnpei rais oh pilawa oh kahrehiong mehn Pohnpei pil ioukihlahr soangen kisin sak pwuko. Eri tohto mehn Pohnpei pil kin doadoahk mehn Semen ko. Re mehn Pohnpei sohte anahne weren mwohni. Ih me re anahne dipwisoun doadoahk, ren pwainkin irail dipwisoun doadoahk oh iangahki kisin tungoal soahng rais oh pilawa. Ahi tungoal pahpa kalapw patohwanehng ie me dene mehn Semen kau arail pilahno, re koasoanehdier me, re diaradahr me mehn Pohnpei kolokol kesik tohto. E wia mehkot keperieng mehn wai. Irail eri pilahnehda re pahn kin pwainkihda kesik rais oh pilawa. Pilawa mas. Mehn Pohnpei ar ioukihlahr pilawa oh rais. Kesik, kidelepen kesik re wapene. Kihong mehn Semen kau pwe ren pwainkihda kan arail rais. Ahpw ohlo ahi pahpa kalapw koasoiahkihda me dene ansou me moaromwaro wiawio, solahr kesik rehn mehn Sokehs kau pwehki re pwainkidahr kan arail lehk. A mwein ma re wehwehki me re pahn wiahda moaromwaro, mwein re sohte pahn netikihla neirail kesik. Oh ih me mehn Pohnpei kau sohte wehwehki uwen kehlail en nein mehn wai kau kesik. Me re kak mihte nan nehnamwo, kesikdahla lel pwoud. Re mwein lamalam me ih kisin kesik, kesik me re kin kesingki me kesik reirei kau, ih uwen kesik me re pahn peli. Ni arail diaradahr soangen kehlail en nein mehn Semen kau kesik ko, ih arail wehwehki me kaidehn mahwen pahn mengei ong irail. Kahrehda mehn Pohnpei sohte me poakehla mehn Sokehs kau. Pwehki ekei irail arail kupwurarail ehu soahng, arail kupwuren ekei mehn Pohnpei me mwein mehn Sokehs kau me nohkin de sakanakan. Ohl etemen me mwein pwehki Sokehs e wia, ia, Nanmwarki Sokehs e sounkawad emen. Lepin mour Madolenihmw kelehpw me seisang Madolenihmw oh seidihla. Ahpw e seidihla, mehn Sokehs kau solahr ni Sokehs. Irail mihmier nan. Solahr mahwen wiawi ni oaroahr. Pil solahr mahwen wiawi nan Wolo. Pakete ieu me re mahwen, ia, nan Sokehs. Nekite nek. Ahpw ie rukuruk sili nan Wolo oh koasokoasoane ia mwomwen arail pahn pwurodo. I patohwan rong me nan pein Kiti, ia, Soupwei, ohl takaio, ih me kamatarakada irail en madamadau en irail mehn Sokehs kau ren pein pwarodo. Pwarodo, pwarala rehn mehn Semen kau. Pwe solahr mehkot re pahn wia pwe re pahn sohte kak pelpelian irail kohkohla. Ih me kahrehda mehn Sokehs kau pein pwarala. Oh se kin pwoudiki pein irail. Mwurin mwo, mehn semen kau rapahki irail koaros me kasikihdi kepina oh me doahkehki pehrail kelepene paliwaren ohlo oh kemehla nah secretary. Eri dene, irail ko me irail saliong ni tuhke komwin laid oh kasik irail kemehla. Irail me wie dip kau. Eri mwurin mwo, mehn semen kau pil sohte itarki kalokolok me re wiahiong irail. Irail kihpene arail peneinei koaros oh kalipairaillahng Palau. Eri nin doken kalipilipo, re pil sip Iap. Re kin sip ni ehu deke, ni ehu deke en Iap me re kin weweirada phosphate mehn wia koiasi. Re pil kihong ohl me, mehn Sokehs me re ieiang sohpa en pil doadoahk erein arail wie peipei wasao, sohpa peipei wasao. Oh irail douluhla Palau. Irail kohla kousoan wasa kis me adaneki Aimeliik nan Babeldaob, Palau. Dene wasao ih me keren duwehte Pohnpei pwe mie kisin komwin nahna oh e kin kalapw keteu. Wasa teikan sohte nohn, Palau sohte nohn kalapw keteu duwehte Pohnpei. Eri nin doken arail kokousoan Palau, a ohl mwahnakapw koaros me kehlail kak doadoahk, re kihiraillahng, ia, Angaur. Pwehki Angaur mie wasa me re kin weir phosphate, pil wiahda mwohni mwahu ong, ia, business en mehn, ia, semen ko. Ih wasa me ohl akau kin wie doadoahk. Eri dene, e pil sohte pwarei, pwe mwurin sounpar depe sohte reirei a mehn Sapahn leledohng Kahndeket. Eri ni arail leledo, a re pil esehda me mehn Pohnpei kei mihmi ang, ia, Aimeliiko. Eri irail idek rehn mehn Pohnpei ka me re men resume en pwurodo nan sapwarail. Eri kerehng irail koaros pali moron en irail men pwurodo, oh irail pwurodo. Ihte peneinei tehieu me sohte pwurodo. Peneinei me last name ki Stone. Irail mihmi mwo oh kadaudok irail mihmi Palau lel rahnwet. Ekei irail patohdo Pohnpei. Ih me I wehwehki, peneinein Sounkopwung, ni Konto, Johnny. Irail me malaulau kei me patohdo. A pali moron en irail patopato Palau. Ansou me mehn Sokehs kau pwurodo, irail ahpw wehwehkihda me solahr sapwarail. Pwe ni ansouo, nin doken mwekid pwukat e wiewiawi a mie melimel me leledohng Kahndeket. Kauwehla dekehn likin Ruk, dekehn likin Pohnpei. Oh kahrehda anahn en keseudahn aramas pwukoa ren rapahkihdo arail mour Pohnpei. Mehn semen kau eri kihong irail ren soandiong Sokehs oh sapwenkihla Sokehs. Ih me kasansalepe ni ansou wet, kousoan en irail ko me patohdohsang Mwetlok, patohdohsang Sapwuahfik, patohdohsang Mwekil Pingelap, ih me sansal lel rahnwet. Nan wehin Pwahpwahlik. Eri, rehi sokehs ko eri kamaramarpeseng Pohnpei. Wasa me I wehwehki me Palimaron en irail kousoan laie, wehin Kiti, wehin Nett, oh Palikir. Ih me mie sansalepen mie rehrail ansou. Ih duwen me I patohwan, kumwail en mwahngih me ih duwen me irail ahi pahpa kahlapo wehwehki. A mwein dahme mehn wai kau pahn mahsanih de patohwan ma, a pahn kak weksang dahme I patpatohwan. Kalahngan en kupwuromwail.